Shalom. Mari sibenaken kebaktinta, supaya kita mulai kebaktinta, sidengkehken lebe momo i bas wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, wari Minggu 28 Januari 2024, Berita ceda ate, ipebetehken man kerina perpulungen, maka enggo idilo Dibata bulang Natasha Brahmana, tah pe bapa nande Natasha Brahmana, anggota Jemaat Sektor Selatan 1, i bas wari Kamis, tanggal 25 Januari 2024, i Rumah Sakit Institut Jantung Negara Kuala Lumpur, Malaysia. Sitotoken segelahna kerina keluarga si nitadingken megegeh, janah acara pe banci erdalan kerina alu mehuli. Kebaktin perpulungen jabu-jabu ipebetehken man kerina perpulungen, maka kebaktin perpulungen jabu-jabu si pemena i bas tahun 2024 enda akan ilaksanakan secara gabungan i bas wari Jumat tanggal 2 Februari 2024, jam 19.30, ingan pulung Gereja GBKP Runggun Surabaya. Kebaktin Tahun Baru Zaitun ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo ilaksanaken kebaktin Tahun Baru Zaitun i bas wari Sabtu tanggal 27 Januari 2024, ingan Graha Mahameru, kolekte 1 juta, jumlah si hadir 51 kalak. Persembahan perpuluhen enggo ialoken telu amplop persembahan perpuluhen, buena 2 juta, bage pe persembahan ucapan syukur i bas anakta Mikha Aronta Sitepu, buena 2 juta. Sikataken bujur man kerina senina ras turangta, Dibata si masu-masu. Sibarem momo, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina wari pepituken sope Paskah. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget paksa-paksa i ja Tuhan Jesus ngalaken percuban, rikut pe erbagi-bagi kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Siinget kerna uga Jesus icubai Iblis i padang gurun. Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka, marilah kita muji ras mpepadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, segelah kita pe ipengasupNa naluken kerina percuban bas kegeluhenta. Mari, sipindo kami ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 319, ipandu song leader. bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalaken perbeben geluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ngalo Jesus, tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ola cubai Tuhan Dibatandu." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende. Perpulungen banci kam kundul. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelini manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita menang i bas Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam ngkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda kai ndai kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigenggengenndu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur. La Kam ngukurken dirindu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende. I bas ikut Jesus. Kita masuk ku paksa teneng. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi pergermet kami perdalan geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa. Bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Lanai kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari dingen pegegehi kita alu ras kita rende. Alu mehamat perpulungen ipindoken kami tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Amin. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta, alu ras kita rende. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita ku ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat arah Kitap Jesaya 52 ayat 13 seh 15. Jesaya 52 ayat 13 seh 15. Firman Tuhan, suruh-suruhen si ngenanami kiniseran. Bagenda nina Tuhan, "La kap sia-sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna, ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Mbarenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sabap enggo ceda kal tempasna seh maka lanai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah ietehna mbarenda, idahna me pagi janah iantusina." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, setiap kehidupan yang Tuhan berikan bagi kami, gelah igejapken kami geluh kami enda pemereNdu nge kerina. Sebab adi ukuri kami geluh kami, labo kami ngasup ndalanisa adi la ras Kam, Tuhan. Ngataken bujur kami, sada minggu enda enggo erdalan ibadah pekan penatalayanen kami, janah i bas wari enda pe kari bengket ka kami ku bas lakon persadan si badia. E maka Tuhan, ajarindu kami i bas minggu Septuagesima, i bas minggu pepitupuluhken. Uga kami erlajar arah katandu kerna percoban ras kiniseran si ibentasi kami wari lepas wari. Sebab Kam Dibata si sembah kami arah Yesus pe ngenanami kiniseran. Ngerana Kam Tuhan, pakendu serayandu si la serta enda. KesahNdu si Badia si ngajari kami pe kerina si pulung enda, gelah iangkai kami sura-suraNdu. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhan, mari dage sibuka pustakanta, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Septuagesima enda, sibuka Kitab Matius pasal 12 ayat 22 seh ayat 30. Kitab Matius 12 ayat 22 seh ayat 30. Yesus ras Balsebul. Jenari itaruhken kalak man Jesus sekalak pentang ras dingen lanai beluh ngerana perban iseluki setan. Kenca Jesus mpelawes setan e, beluh ia ngerana dingen erpengidah. Mamang ate kalak si nterem nina sapih-sapih ia, "Banci jadi ia nge anak Daud si padanken e." Asum ibegi kalak Parisi kata enda, ngaloi ia nina, "Balsebul, pengulu setan nge mereken kuasa man bana guna mpelawes setan e." Ieteh Jesus perukuren kalak Parisi enda, e maka nina, "Kerajan si erbelah-belah kuga pa pe sontar nge. Janah kuta ntah pe rumah tangga si erbelah-belah kuga pe sontar nge. Bage pe adi Iblis mpelawes Iblis, erbelah-belah kap ia. Adi bage ma sontar kerajanna. Dage, adi Balsebul kin mereken kuasa man bangKu, ise dage mereken kuasa man teman-temanndu si mpelawes setan-setan e? Teman-temanndu e lah ertimbang kerna cakapndu e. Erkiteken Kupelawes setan-setan alu kuasa Kesah Dibata e, tandana maka Kinirajan Dibata enggo reh man bandu. Ise pe labo banci bengket ku bas rumah si mbisa ngerampas erta-ertana, pala iketna lebe kalak si mbisa e. Kenca bage maka banci irampasina erta-erta si lit i bas rumah e. Ise si la mihak Aku, ngelawan Aku kap. Ise la ras Aku pepulungken, ia ngkerapi kap." Terjeng i jenda Kata Dibata si man renungenta. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan, i bas kinata kehidupan, perjalanan hidup, rusur ninta, "Engkai maka la dung-dung persoalen-persoalen e man bangku?" ninta me bage. Lenga dung sada, enggo ka reh dua. Atau lenga dung sada ndai, enggo ka reh lima. E maka di lagu me lit nge, "Tandah tindih si man ukuren," nina. Tandah tindih lenga dung ena enggo reh ka rindit-indit je kerina. Banyak sekali persoalan, kiniseran, percuban si reh man banta. Melala kang kalak ngerana, "Kapan si selesai, Tuhan?" Lit kang bage. "Kapan, Tuhan, selesai persoalen enda? Engkai kin maka lit percoban e bangku? La nge keleng atendu aku." Dan ada juga melihat, "Ah, enggo meh, lo lit Dibata pe," nina ka. Nembeh ka ia. "Tak ada kuasa Tuhan. Terlalu sakit, sakitnya tuh di sini," ninta ka. Kai kin nindu lang? Aku ngenanamisa. Kai kin nindu lang, pertua? Tawa kam, ngandong bas aku, nina. Ih. Me melala bage. Langa dung persoalen ndai, Tuhan. Kenapa sih? Kenapa sih? Janah lit ka. Kita rukur, aku melala, mulai Siantar nari seh ku Batam, melala nungkun. Ih, piga bulan nari kin e, pendeta, persoalenku e dung, nina ka. Ih, aku ka sungkun, persoalenku pe lit. Ertoto nina, "Kapan aku mau jawaban?" nina. Ih, gua me nindu analisa saya. Aku la teranalisa aku e. "Kapan?" nina. Aku pe melala, kuturiken kari persoalenku, latih ka akapna megi-megi. Aku seorang konselor me bage. Reh kalak konseling, begini, begini, begini. Nah, kapan nina man bangku? Kuturiken ka kari persoalenku, tah ngituhen ka kuakap pe. Tapi tahu aku bage saja. La idah tempa lit persoalen e. Enam si rusur kinata, ini yang sering terjadi dalam hidup manusia. Tapi adi sinen kata temanta i bas wari enda, Jesus ngenanami percoban ras kiniseran. Janah adi i bas Kamus Besar Indonesia memperjemahkan kata percoban nina adalah proses, cara, perbuatan mencoba atau mencobakan. Ertina bas percoban enda adalah kata proses. Diproses. Kiniseran kita adi aku ningku rusur, sekolah nggeluh, sebab kudalani kel e bage. Kam pe pasti nge, labo aku ngenca lit sekolah nggeluhku. Kam lang adi SD, TK, SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, banci kerina kita ndalanisa, me bage. Banci kang seh terjeng SMA, lit kang kuliah, S1, S2, S.Dr. ras S.Lilin, kai kerina. Me bage. Tapi sekolah nggeluh, kayaknya semua kita mengalami. Karena itu adalah proses. Bas kata proses kai kin ntabeh ya? Dikune bagi lit nina cerita bagaimana kipas yang ada di tangan raja nina, mejile kipas ndai mergeh, labo banci kipas ndai i bas tan raja. Adi la kin ia banci, kalau dia tidak mau diproses dari pohon bambu. Me bage. Me bage. Tidak akan bisa menjadi kipas di tangan raja kalau bambu tidak mau diproses. Adi bambu ndai tetap je turah je gedang kerah me, si sitikna jadi bangkar. Metehndu bangkar jadi kayu api. Me ngenca batang buluh ndai. Si petur ndak mau dipotong, tidak mau diproses, dipukul, kai iris, kai kerinana, ijemur, ntah ipeot-peotken. Me bage batang buluh ndai. Setidaknya sewaktu pengrajin kipas melihat satu bambu, dia punya pemikiran, "Kubanlah sada kipas si mejile," tena. Bambu itu harus dipotong. Adi la ipotong, tetap ia gedang, dungna kari metua kerah, dungna kerah naktaken, dungna jadi melus, jadi bangkar, jadi kayu dungna, nangger nakan babi e kel ngenca si mehulina bas kutang kua, lang pagar e. Adi enggo mbulak ka kari batang buluh ndai, bantuana me jadi bangkar nge dungna. Tapi sewaktu dia mau ditebang, la kin mesui e. Tek-tek mesui. E maka taka-taka je, E maka pikpiki, dung pikpiki jemur, ilis ka, tahu gade baban. Itu proses. Ipersada ka ras uis si mejile seh maka terjadilah satu kipas yang bisa di tangan raja. Itu kata proses. Dan kata proses itu mengalami kiniseran. Orang muda selalu berkata, "Kapan sih selesai persoalan e?" Tapi adi enggo umur, aku pe nai pernah ka ngalami si bage. Ugalah maka bage melalap, teku. Kapan sih selesai ini? Itu pertanyaan yang sering kupertanyakan juga. Tapi perjalanannya waktu, oh, Tuhan mau didik aku. Tuhan mau menempa hatiku. Bage pe kata Dibata i bas wari enda. Bagaimana Yesus memperlihatkan. Dengan kata lain me, zaman genduari e me ibuli me bage. Adi pekan si nderbih sepepituken, Paulus juga kan dibuli kan? Ilo, lo rasul ena, pemimpin-pemimpin kalak Jahudi mempersoalkan kejahudian, kerasulan Rasul Paulus. Bahkan, ise kin Paulus e nangkai? Adi masalah Jahudi, Paulus menerangkan dia Jahudi kental. 8 wari enggo isunat. Me bage, kejahudiannya memang kental. Tapi ibuli ka. Zaman gundari dibuli me mendapatkan kiniseran. Jesus juga. Adi sinen i bas renungen firman Tuhan enda, Yesus memberikan penyembuhan. Yesus memberikan mujizat bagi kalak sekalak pentang dingen si la beluh ngerana. Ketertabanen sekalak si pentang ndai ras si la beluh ngerana erdandanken setan. Kai nge kapndu e ya? Kalak si sakit ipepalem Yesus. E pe persoalen. Lang adi nangko kita nokoh ndai, nebu-nebu, la persoalen ngena kate kalak pe. Nokoh, erbual, ntah korupsi. Banci ka nge ibuniken. Seh maka mejile ka ia. Tapi Yesus, dia menyembuhkan orang sakit. Ih, luar biasa pembulian orang banyak ya, termasuk adi sinen je kalak Parisi. Si ngidah si sebab begina ka. Pepalem Yesus kalak si pentang dingen si beluh, dingen la beluh ngerana sebab ia enggo iseluki setan. Ih, lit kalak ngerana, ih, ia me anak Daud si padanken. Me bage. Bagi ndai kai si ikataken i bas kitab Nabi Jesaya pe ituriken je. Maka Anak Dibata pe ngenanami kiniseran, tapi ia ipermuliaken janah menang i bas si kerina nubuaten kerna Yesus i bas kitab Nabi Jesaya ndai. Janah cakap si nterem e la ngasup kalak Parisi. Merasa tersaingi. Adi kita merasa tersaingi me gulut kang me. Tersaingi siakap kalak e i bas kegeluhenta. Kita merasa tersaingi, la kak damai sejahtera. E maka kalak Parisi ndai mencari jalan untuk menyalahkan Yesus. E maka nina, "Kuasa Balsebul nge si pakene." Gelah Yesus itu tidak benar di hadapan orang lain. Lang, adi sinen masalah yang sebenarnya, Yesus melepaskan, membebaskan sekalak si pentang e ndai, janah la beluh ngerana, dia membebaskan kehidupannya. Tapi la ngasup ia, adi sibayangken. Bagaimana juga orang yang merasa tersaingi, me si inget Raja Daud. Raja Daud, ras Raja Saul. Raja Saul melihat apa yang dilakukan oleh Raja Daud. Karena orang Israel mengeluh-ngeluhkan Raja Daud. Asum Raja Daud bisa membunuh Goliat kaina. Saul bisa membunuh beribu-ribu. Tapi Daud berlaksa-laksa nina. Cemburu, merasa disaingi. Sehingga ada tindakan untuk membunuh Raja Daud. Itu yang dilakukan oleh Saul, me bage. E maka ngeri memang rasa cemburu atau rasa disaingi. Tetapi Yesus menerangken si e kerina. Aminna pemimpin-pemimpin kalak Jahudi, ntah pe kalak Parisi enda ngatakensa bahwa kuasa si ipake Yesus untuk menyembuhkan kalak pentang, si kalak si la erpemegi ndai alu kuasa Balsebul nina. Dengan tenang Yesus berkata, ditanggapi Yesus dengan tenang. La merawa-rawa bage me. Hebat kang. Yesus memberikan contoh bagi kita. Iterangkenna dengan kehidupan manusia. Si pertama nina, kerajan si belah, uga pe sontar nina. Dikune kerajan e erbelah-belah. Sebab ikataken kalak Parisi, Yesus e mpelawes setan ndai gelar Balsebul. Pengulu setan kap Balsebul e me bage. Alu si e ikatakenna. Jadi adi setan ndai pe arah Belsebul ka nge. E maka ipake ka alu kuasa Balsebul. I je kerajan e sontar nina. Jenari setan mpelawes setan. Banci kang permainen je gelah hebat iakap. Tapi pasti i je adi sinen secara manusia, sifat setan e me pembohong, pendusta. Di kitab Johanes 8 ayat 44 ngatakensa, iblis si jadi bapandu e sifatna penipu, pembohong, ras pemunuh. Me e. Adi setan ndai kin mpelawessa kalak si kiniseran ndai, si pentang ndai. Jadi, kekuatan setan ndai i je merasa disaingi juga. Janah pe la nyaman kapna, sebab adi setan, adi lit je ketenangen la kapna meriah. Sifat iblis e maka banna cara dengan berbual dan menghancurkan, bunuh pe. Kitab Johanes 8 ayat 44, sifat iblis e, setan e dua, penipu ras pemunuh. La banci kita ihancurkenna dengan perkataan, e maka banna penipuan. Adam dan Hawa juga dipakai dengan cara penipuan me bage. Adi la tipuna, ja nge banci. Sebab Adam ras Hawa enggo icekoki Tuhan firman Tuhan, maka nina Dibata, "Kerina sinuan-sinuan bas peken e la banci. Kerina banci panndu, sekatan sinuan i bas tengah pohon e, kebun e. Ula panndu, adi jemakndu mate kam." Jelas kan? "Ula panndu, jemakndu pe kam mate," nina. Tapi iblis ngatakensa, "Labo kam mate, tapi seri ras Dibata," nina. Penipuan kan? Itu jelas. E maka, i bas si enda pe, Yesus sebagai Anak Dibata si reh ku doni enda pe ngenanami percoban ras kiniseran si ikataken i bas ayat enda pe. Maka kekuasaan Yesus diragukan bahwa itu datang dari Allah. Tetapi dikatakan oleh orang Parisi datangnya dari Balsebul. Tapi jelas Yesus ngatakensa, kuasa Kesah Dibata ngasup mpelawes setan. Ertina kerajaan Dibata enggo reh nina. Hanya kuasa Dibatalah ngasup mpelawes setan. E tandana kerajaan Dibata enggo reh, termasuk i bas kita. Janah adi setan genduari, enggo modifna dirina. Labo nari begu ganjang ras begu gendek, genderuwo lang. Ih, mejile setan ndai, langsing, mentar pe banci. Ndehara kalak ka, ngena ate perbapan, la kin enggo setan e. E pe setan e. Lu ndeharandu, engkai kin nehenen ngena ka atendu. Adi Mamre labo lit, kalak ah nge ningku e. Soalna setan bisa memodif dirinya. Dengan jabatan, si rangap kita nandangi jabatan pe, e pe setan nge, labo erti, labo salah kita ndatken jabatan, tapi menghalalkan cara memijak orang supaya kita dapat jabatan, e pe setan. Kalak e hancur, getem kita naik. Labo dalih, kalak e getem. Perlu kin anak tangga. Kita naik, e maka tangga tandai jelma, temanta si perjaki. Ras anak-anakna si perjaki. Nangkih kita. Uga nge siakap. Apakah itu kuasa Tuhan? Tuhan lang. Maka reh pe Ia ku doni enda nelamatken kita. Tapi kita nelamatken dirinta, si perjaki kalak, si hancurken kehidupan orang supaya kita naik. Itu juga karya setan i bas kita. Sebab adi kai pe ningen i bas pekan penatalayanen e, hebat kal. Me bage. Ula kataken kam erkiniteken adi lo keleng atendu seninandu. Ula katakenndu, "Aku sudah dipenuhi oleh Roh Tuhan," nindu. Adi kade-kadendu pe kisat kam ngenensa. Ula kataken kita enggo ndekah melayani Tuhan, adi telinga ate pe situtup untuk mendengarkan persoalan kade-kadenta me bage. Persoalan me lit nge lalap. Tapi mau kita atau tidak menerimanya, man tatan kang pemikirenta. Jangan katakan sering dalam hidup kita, "Lalap kiniseran, katawari kin ntabeh kuodatken geluh enda teta." Sewaktu kita menikmati keindahan dalam persoalan, itu juga keindahan dalam Tuhan. Me bage, jangan kita minta, ya, di Tuhan pe, Tuhan tak pernah berjanji langit selalu biru, nina. Kan itu Alkitab, kan? Tuhan tidak pernah berjanji jalan selalu rata, tapi Dia berjanji akan menguatkan kita dalam persoalan. Maka i bas kata persoalan ras kiniseran, kita itata i bas wari enda. Jangan selalu mempertanyakan kepada diri kita atau Tuhan atau orang lain. Katawarilah si ntabeh kudat nggeluh enda ninta. Dan jangan sitatap ka temanta, "Ih, ntabeh nari akap bapa si anu ah nggeluh." Sitatap ka, "Ntabeh nari akap nande si anu ah nggeluh. Kok hanya aku ngenca si okap si mesrana," ninta. La dung-dung persoalen e. Ih, kepeken salah paradih mate. Jangankan temanta, mela sidahndu e. Adi datana kari persoalenna man banta, ntah mutah kita megikenca. Banci saja. Yesus Anak Dibata pe ngenanami kiniseran. Ini diperlihatkan realita hidup. Yesus memperlihatkan realita hidup bahwa Allah bekerja untuk manusia dan iblis juga datang bekerja man banta untuk menghancurkan iman kita. Jadi hati-hati. Adi Yesus i bas paksa enda, arah kata Dibata, Dia pake orang Farisi, pemimpin-pemimpin Yahudi atau orang-orang ahli Taurat yang menyudutkan kuasa Tuhan ndai. E ipake teridah bahwa Yesus e pe ngenanami kiniseran. Ncereh ka ninta, adi manusia me selalu ada apologet, pembelaan. "Iena me Yesus, Pendeta, aku anak manusia." Ih. Nina ise kin kita Jesus? Tapi kita murid Jesus, belajar di belakang Yesus. Me bage. Kai nina, "Ikut Tuhan kin atendu, persan si lang, ula sangsi, ula mbiar, ikutkenlah." Itu ikut Tuhan. Janah lit ka penungkunen bage. Pendeta, kenca aku ndeher ras Tuhan, melala persoalen e kue. E maka aku la pedah aktif bas gereja, melala persoalen nina. Entah kam ngalami bage, entah lang pe, artinya ada juga orang yang mempertanyakan itu bagiku. E maka ula pilih aku pagi jadi pertua, diaken ya pandita, berat kal baban si e, erlalana kal persoalen man bangku, la ku ngasup, jadi jemaat pe aku la ngasup, jadi pertua diaken la ku ngasup, nina. Tapi adi runggun Surabaya me labo lit me bage. Amin ninta. BPMR pagi labo latih. Kami panitia la latih ndarami balon, adi perlu 10, 11 pe reh banci, bage. Tapi 10 nge tetap kari pilih balon e me bage. Ula kari perlu 10 reh pitu, e pe cara setan ka nge. E pe cara setan e, ula kam nggit, latih nge. Jadi pertua diakenna ibuli, ia, lonta balo lit gajina, nina setan, e pe ula begikenndu. Adi lit sora kari bage, ena sora setan. Adi sora Tuhan, ise nge ndia kusuruh, nina me bage. I jenda aku, Tuhan, nina Nabi Jesaya, suruhlah aku, nina. E maka sora Tuhan. Enggo reh Tuhan erdahin man bangku, nina Jesaya. E maka Tuhan ngerana, ise nge ndia banci kusuruh? Labo i jenda aku, Tuhan, suruh kalak ah, nina. E sora setan. Tapi ola kita mbiar bas kiniseran. Karena kiniseran adalah cara Tuhan untuk memproses kita. Inget, bapa nande turang senina, melala kalak si terdilo ndahi man Tuhan, tapi sitik ngenca terpilih. Tapi kam ras aku me bagian si terpilih ndai e. Amin. E maka ula ngenca amin. Adi perlu Tuhan, enda aku Tuhan, suruhlah aku ningen. I bas menghadapi persoalan pe, bagi Yesus mengenanami kiniseran, tetapi Dia menang dalam persoalan. Dia ditinggikan, Dia dimuliakan. Me bage nina i bas kitab Jesaya ndai. Kitab Nabi, i bas kitab Jesaya 52 ayat 13. Nina Tuhan, "Ia kap, la kap sia suruh-suruhenKu ndahiken dahinna, ipehaga dingen ipeganjang kal ia. Marenda nterem kal kalak sengget ngidah ia, sebab enggo ceda kal tempasna, seh maka lanai tempa ia manusia. Tapi genduari melala bangsa jengang ngidahsa, janah raja-raja la ngasup ngerana perban mamangna atena. Kai si la pernah itehna mbarenda, idahna me pagi, janah iantusina." Bahwa hidup di dalam penderitaan ras Tuhan, la banci lang, pasti menang. Sama seperti Yesus. Dia menang dalam persoalan. Kai kin si alamina. Dan itu icidahkenna man banta pengalaman kiniseran si alami Jesus itu adalah bukti persoalan manusia. Dan Yesus selesaikan dengan baik. E maka erlajar kita arah pudi Yesus. Jesus me gurunta. Labo kita gurunta. Adi ninta Yesus gurunta, si ngenanami kiniseran ras percuban, kita pe ngenalami si e kerina. Seperti Yesus menang dalam kiniseran ras percuban, kita juga sebagai pengikut Kristus akan menang adi erlajar kita di belakang Yesus. Erlajar kita arah kiniseran e. E maka sebagai orang Kristen, jangan kita selalu mpersilahang kiniseran e. Kalau Tuhan mau memproses kita dengan kiniseran ini, katakan kepada Tuhan, "Tuhan, kuatkan saya dalam menjalaninya." Tak usah katakan, "Tuhan, pedarat e kerina, dalam nama Yesus keluar setan-setan penderitaan," lo pedah kataken. "Tuhan, kuatkan aku di dalam penderitaan ini. Tuhan berikan aku hikmat supaya aku mengerti akan rencana Tuhan dalam persoalan si kunanami e. Kitab Roma 10 ngatakensa, i bas kai pe Dibata erdahin, me bage. Kitab Roma 26 ya. Ertina ngatakensa, i bas kai pe Dibata erdahin, i bas kiniseranta pe, i bas kesenangenta pe. Me jelas e. Jadi, arah kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, janah enggo kita bengket ku bas pitu wari pekan penatalayanen, kita ditata kembali bagaimana kita hidup erdibata, erkade-kade, erkeluarga, erpemerintahan. Me bage, kita bas i tengah-tengah gereja, bagaimana kita ditata untuk menjadi lebih baik. Janah Minggu Septuagesima enda, bagaimana juga kita hidup ngenanami percoban ras kiniseran. Ngasup, bukan hanya Yesus ngenanami kiniseran, tetapi kita juga mengalami si e. Percoban ras kiniseran, kai nina Dibata, tidak akan melampaui kekuatanmu. Singet. Kiniseran ras percoban si lit i bas kita tidak melampaui kekuatanmu. Tuhan tahu. Tapi perlu kita ngidah, belajar dan menikmati persoalan ras kiniseran ndai dengan mengandalkan Tuhan. Seh maka kata kiniseran, perbeben banci simenangken. Karena apa? Sebab kiniseran lo padah kalak Kristen ia nake. Nai nande bapanta nininta kai nina, "Kiniseran e dalanta ku jore." E me bage nina. "Kiniseran e kite-kite dalan ku jore," nina. E maka perlu e sisiksiki kata tua-tua nai pe. E maka adi pegue pe pagit nak ku ula utahken, banci tambar. Tengguli pe ntebu nak ku ula mis telen, sebab banci kang pinakit. Me bage. Artinya kita banyak berhikmat di dalam melihat kehidupan yang kita jalani. Tapi yang pasti, Yesus, Sang Juru Selamat, telah memberikan keteladanan bagi kita untuk menjalani kehidupan yang Tuhan masih berikan bagi kita. Kiniseran, percoban, silih berganti man banta, tapi tidak melampaui kekuatan kita. Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita i bas kita ngenanami kiniseran. Tapi jangan sekali-sekali meninggalkan persoalan, tapi selesaikanlah persoalan itu dengan baik. Kita akan menjadi pemenang di dalam kiniseran ras persoalan, sebab Dibata ras kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu enda kami nginget masa-masa di mana Yesus ngalaken percuban, erbage kiniseran i bas Kam ngelai i bas doni enda. Enda jadi pelajaren man kami, bahwa sewaktu Tuhan Yesus mendapatkan penderitaan dan persoalan, percobaan, Tuhan tetap setia. Tuhan tetap kuat di dalam penderitaan. Janah erpengendesken Kam lalap, Yesus, nandangi Bapandu, seh maka Kam pe imenangken. Enda pe kami erlajar bahwa kami tetap berjuang untuk setia, erpengendes man Tuhan i bas segala perkara, persoalan, percobaan si reh man kami. Belajar kami tidak sungut-sungut, Tuhan. Belajar kami tidak menyalahkan orang lain. Belajar kami tetap tenang di dalam persoalan yang kami alami. Karena itu kata proses yang Tuhan buat bagi kami. Labo pernah kata proses e salah man kami. La lit kata salah. Tapi belajar kami memahami persoalen si reh man kami, Tuhan. Gelah iangkai kami sura-suraNdu. Sebab labo pernah banci kiniseran e menghancurkan hidup kami, kalau kami mengandalkan Tuhan. Persoalen e, percoban e hancur, erdanken gegeh si berekenNdu man kami guna naluken kiniseran e. Sampat kami, Tuhan. Sampat kami. Sebab Iblis imbang kami e kujah kuje, ndarami si man jerngemenna, termasuk pe kami. La malem ate Iblis e, setan e ngenen kami setia dan melakukan kehendak Tuhan. E maka erbage cara dengan tipu muslihat, dia ingin menghancurkan kami. Tapi ajar kami berhikmat, ajar kami setia bertunduk di bawah kaki Tuhan, mengandalkan Tuhan, seh maka kerina percoban si rehna i bas Iblis nari pe banci italuken kami arah mengandalken kekuatan Tuhan. Sampati kami, pegegehindu kami, Tuhan. Janah i bas wari enda pe, i bas pitu wari kami enggo menata kiniteken kami. Bagaimana kami hidup dalam Tuhan penuh dengan kasih, mengasihi satu dengan yang lain. Jenari mpekena kuta ras negara kami enda pe alu toto ras suara kami bas pesta demokrasi enda pe. Tuhan si masu-masusa. Janah pekan penatalayanen e bengket ka kami ku bas lakon persadan si badia. Mengingatkan bagaimana kasih Tuhan memberikan kiniseran kematenNdu. Janah enda ingetken kami diri kami rusur, bahwa keleng ateNdu e luar biasa, Tuhan. Janah enda rusur inget kami, i bas lakon persadan si badia pe ngingetken mulihi keleng ateNdu e si mbelin, anggur lambang dareh, roti lambang dagingNdu. Bengket me kami ku bas lakon persadan si badia. Tuhan si masu-masu kami kerina. Amin. Senina ras turang, mari dage sipesikap tetap pusuhta, i bas kita genduari meketi lakon persadan si badia. Kenca sada minggu dekahna, kita ngikuti pekan penatalayanen, gelah lit penataan geluhta, erta-ertanta, pendahinta, reh ulina ras ngena ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tegahta, erteguhna persadanta ras Ia, bagi tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum icepik-cepik roti man pangan ras inemen, enda nuduhken maka kita dat i bas kula ni Kristus. Erkiteken sada me roti, e maka kerina kita, aminna pe kita nterem, sada kula nge kita. Sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata njadikenca. Janah manusia ibere Dibata guna ngusahai ras njagai. Tuhan Yesus enggo mate dingen keke, lako nebusi manusia perdosa, ras pebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh, kengasupen, ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna engkelengi Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren, guna kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah min kam, guna rende ras ngataken bujur man Dibata. Gelah kita jadi manusia dewasa. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus janah ngataken bujurlah man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si e kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunta. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu, i bas gelahndu, selaku kam enggo ersada ras Kristus Jesus. Tep-tep kali kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kerna kematen Jesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Jesus kita gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata. Jadi ajar-ajarNa ras ndahiken dahin si mehuli, e me ndalanken keadilen ras kebenaren. Nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak tertindas, ras mesera baban geluhna. Mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli, ras ertanggung jabap. Alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana sekalak-sekalak kita rikutken penungkunen si kusehken man bandu. Kupindoken man bandu kerinana, asa bancina tedis kam kerinana. Aloi penungkunen si kusehken man bandu, si pemena. Ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna i bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Si peduaken, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamat doni enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus? Si peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam ncidahken ulih Kesah Si Badia i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bagi atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bagi ateku." Mari senina ras turang siakuken dage kinitekenta, raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda. Janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam, dingen besuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau. Desken sumbul lau si la pernah kerah. Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul, i bas kita ersikap sipuji Tuhan, ibabai song leader ras organis. Sebab enggo sikap kerinana. Adi Tuhanta Yesus Kristus berngina idudurken, ibuatna roti, icepik-cepikkenna, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken enda me kulangKu si ibereken man gunandu." Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken enda me kulangKu si Kubereken man gunandu, ken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken enda me kulangKu si Kubereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Tuhan si ngajari kita kerina. Adi berngina Yesus idudurken ibuatna roti, iberekenNa man ajar-ajar nina, "Buatken enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken panken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo lah man, ibuatna calung, ikatakenna bujur. Buatken kerina Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu. Lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep inem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken kerina Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali kam minem, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken kerina Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu. Lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali iinem kam. Buatken kerina Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu. Guna pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken kerina Taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, inemken. Kerina Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende. Kiniulin nalsali geluhna. Useken min keleng ateNdu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Jesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Jesus Kristus, janah Ia setia kap. Tetap icikepNa perjanjinNa, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia, ras si kita si ngikutken pedahNa. Amin. Ermeriah ukur kita i bas lakon persadan si badia enggo erdalan alu mehuli. Siendesken persembahenta man Tuhan. Rende kita ibabai singer ras organista. Tuhan. Kerina kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kitab Roma 12 ayat 1, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan, ibabai song leader ras organista. Babalah korban pujin si meriah. Sepaksana kita bengket ku bas persembahen, doa persembahen ras doa syafaat. Mari dage ras kita ertoto. La ngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan, i bas ibadah kami bage pe lakon persadan si badia enggo erdalan kerina alu mehuli. Tuhanlah si masu-masu kami untuk menata iman kami lebih baik i bas tahun si sebelumna. Tuhanlah si mbabai kami, gelah i bas kerina persoalen-persoalen ras kiniseran, bahkan percoban si reh man kami, banci kami ndungisa i bas kami mengandalken Tuhan si erdahin i bas geluh kami kerinana. Ertoto pe kami nandangi kerina pelayan-pelayan ibadah, baik i bas kami majelis nari, bage pe jemaat Tuhan si muat bagin i bas singer, organis, sound system, multimedia. Tuhan si masu-masusa kerinana. Tek kami, Tuhan, pelayanan yang kami lakukan hari ini, walaupun tidak sempurna, tapi Tuhan yang menyempurnakan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon ras perpulungen jabu-jabu si ilakoken i gereja PJJ gabungen, wari Jumat jam 7.30 berngi i gereja enda. Tuhanlah si masu-masu, gelah kerina kami majelis ras jemaat Tuhan banci ikut perpulungen jabu-jabu meriah ukur guna ngorati kataNdu i bas PJJ pemena 2024 enda. Bage pe Bapa, ertoto kami i bas tahun baru sektor selatan sada si ilakoken kari karaben, e pe Tuhan si masu-masu gelah acara tahun baru perpulungen jabu-jabu sektor selatan sada banci erdalan kerina alu mehuli. Ertoto pe kami nandangi berita ceda ate i bas keluarga Nande Natasha Brahmana, i ja Bulang Natasha Brahmana enggo idilo Tuhan i bas tanggal 25 Januari i Kuala Lumpur, Malaysia. Kam dage si masu-masu, si mpegegehi keluarga enda, gelah keluarga enda pe lampas terapul i bas penemani Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi persembahen persepuluhen si enggo endesken turang senina kami pe. Ertoto kami gelah Tuhan tetap si masu-masu, gelah persembahen perpulungen si enggo iendesken enda pe guna ipakeken i bas pelayan tengah gerejaNdu belang-belang GBKP enda, bage pe i bas runggun Surabaya. Bage pe man turang senina kami si langa nehken persepuluhen, kam dage si ningetken tanggung jawab persepuluhen enda untuk pelayanan tengah-tengah gerejaNdu. Sebab persembahen enda ipake guna perdalanen gereja Tuhan i bas belang-belang GBKP, bage pe i GBKP Surabaya enda. Tuhan si masu-masu pendahin ras kesehaten kami kerina. Bage pe ertoto kami nandangi anak kekelengen kami Mika Aronta Sitepu, mengucap syukur i bas penemani Tuhan, nandangi anak kekelengen kami Mika Aronta Sitepu enda pe, pasu-pasuNdu i bas pendahinna, bage pe i bas kesehatenna. Kam dage si ngajari anak kami Mika enda i bas melakuken tugas ras tanggung jawabna si ibereken Tuhan man bana. Tuhan tetap si namani ku ja pe perdalan geluhna. Bage pe ertoto kami nandangi perpulungen ni Tuhan si berulang tahun, bage pe ulang tahun pernikahen. I bas ulang tahun kelahiran anak kekelengen kami, Rosta Arella beru Sitepu, serayan Tuhan diaken Bapa Angel Sembiring, Mika Aronta Sitepu, Pidi Esa Renaesan Ginting, ertoto kami. Gelah i bas ulang tahun kelahiren sada minggu ku lebe enda, Tuhan si masu-masu senina turang kami enda, ras anak-anak kami enda mejuah-juah i bas penemani Tuhan. Sehat-sehat ia dingen malem atena i bas penemanindu. Tuhanlah si masu-masu ia. Bage pe i bas ulang tahun perjabun, keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa bas Tanta Sukapiring, keluarga Bapa Ebenezer Sembiring, keluarga Bapa Nopi Ginting. Ertoto kami, Bapa, i bas ulang tahun perjabun enda pe, Kam si masu-masu jabuna. Dingen malem atena i bas penemani Tuhan. Dingen sehat-sehat, dingen pendahinna pe Kam si masu-masusa. Rejeki simpar maler ku tengah jabuna. Dingen kiniteken paguh pe tetap lit i bas jabu senina turang kami enda. Tuhan si masu-masu perjabun senina turang kami enda. Bage pe ertoto kami bas pemulihen kesehatan senina turang kami si la tersinget gelarna pe, bage pe kami si pulung enda si kurang sehat, ertoto kami. Gelah Tuhan si masu-masu tambar si pakeken kami. Pangaras si nemen pe, pasu-pasundu dingen berekenndu hikmat man kami, guna njagai kesehatan kami. Berekenndu kesehatan, Tuhan, pemasu-masun, dingen berekenndu pe bas kami hati yang gembira, sebab hati yang gembira adalah obat. Sampatindu kami selalu bersukacita senantiasa di dalam Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi bangsa ras negara kami. I bas pemilu 2024 ertoto kami la erngadi-ngadi. Gelah i bas pemilu, pesta demokrasi, si ilakoken tanggal 14 Februari berjalan dengan baik. La lit i je roh pemecah i bas bangsa kami enda. Kam dage tetap si erdahin man kerina bangsa Indonesia enda. Gelah kerina rakyat Indonesia menyadari arti kebersamaan. I bas kebinekaan tunggal ika, berbeda-beda pe kami, tetapi satu juga i bas bangsa negara kami, bangsa Indonesia. Bahanlah i bas pemilu enda aman dan damai dan tenteram. Janah kerina calon-calon pemimpin negara kami, mulai presiden sampai dewan, kerina Kam dage si masu-masusa. Terkhusus i bas caleg DPRD Provinsi Jawa Timur, satu Kota Surabaya, muat bagin pe Pertua Bapa Alpin Sembiring, e pe Kam tetap si masu-masu ia gelah perdalanen i bas pemilu enda erdalan alu mehuli, ia pe sehat-sehat, ras i jabuna pe mejuah-juah. Tuhanlah tetap campur tangan, Tuhan juga yang memberikan kemenangan. Bage pe pemilihen pertua diaken periode 2024 seh 2029. La erngadi-ngadi kami ertoto, Bapa. Gelah pemilihen pertua diaken i bas runggun GBKP Surabaya, bage pe belang-belang GBKP berjalan dengan baik. Tuhanlah yang memilih serayan Tuhan, yang mau Tuhan pakai 5 tahun ku lebe enda i bas GBKP enda, terkhusus i bas GBKP Surabaya. Tuhan si ngajari kerina jemaat Tuhan, memberikan hati, pikiran, waktu hidupnya untuk melayani. Kalau Tuhan mau pakai, ajarindu kerina ngawani perpulungen yang Tuhan mau pakai. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Tuhan pateraikan di dalam hati mereka. Gelah I bas melayani enda pe merupakan kata sukacita Tuhan mengizinkan kami melayani Tuhan i bas geluh kami, terkhusus 5 tahun ku lebe enda. E maka, i bas pemilihen, semua iendesken kami man Tuhan, man kerina pe kami panitia i bas pemilihen enda, e pe Kam si masu-masusa kami kerina. Gelah i bas kepanitian pemilihen enda pe semua berjalan dengan baik. Bage pe i bas kerina kegeluhen kami, baik majelis, pertua diaken, pandita, emeritus, Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR, Kam si masu-masu kami kerina. I bas kami ndalani kegeluhen kami, i bas wari enda, sada minggu ku lebe enda pe, pasu-pasuNdu, banci ka kami jumpa i bas minggu si reh, guna ersembah i bas rumahNdu si badia enda. Iendesken kami geluh kami ku bas tan Tuhan, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Asa bancina tedis kam kerinana, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit, si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Erpadan man Tuhan, kukelengi me Kam asa ukurku, tendingku, dingen asa gegehku lit. Kukelengi me Kam bagi engkelengi diringku jine. Mari sipeteguhi perpadanenta, rende kita ibabai singer ras organis. Bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangi kami bas si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata. Guna pengasup kam alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ras nalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng, kodung, banci kam kundul pendeta ras pertua kami. Ya, jadi ope denga kita si salam-salamen, bage biasana ibereken kami lebe kesempaten man bandu, turang senina kami, apai kam si enda denga erkebaktin i bas minggunta, i bas gerejanta enda, reh kam ku lebe enda, gelah petandakenndu dirindu. Ya, adi la lit. Oh, ya, mari, Bang. Ya, jadi petandaken kami, aku gelarku Agustia Sebayang. Nande, si mupus aku beru Ginting, bebere Kaban. Jadi kita asalta, ya, aku Sebayang Gunung, Tiga Binanga nari, tapi aku enggo mbelin-mbelin Jalan Binje. Kilometer 15 deski, tepatna Sei Mencirim gelar kuta ndai. Kita tading i Dumai. Jadi enda Singgiling Lacina rumah, beru Sembiring Meliala. Sampun nari, bere-bere Perangin-angin. Jadi, anak kami sintua mungkin ras kam jenda, Winaria Sebayang. Enda me ia beru Sebayang. Enda teruhenna, Ekel Berema Sebayang. Jadi kita tading ndumai, kita situhuna kikitik nari aku bas GBKP. Tapi enggo merantau ku Dumai, GBKP lenga lit Dumai. Jadi gerejata GPIB. Bali nge enda kerina. Ersada denga kita kerina enda. Yah, jadi situhuna kami reh ku jenda, perban enda enggo dung Sekolah Teologi Salatiga, enda enggo wisuda tanggal 25 ndai. Jadi Wina pe reh sanga si ndai ku jah, seh min kita ku Surabaya nina, bagem tujun kami ku jenda. Endam kira-kira banci perkenalen bas kami nari, adi kurang jelas kari akapndu, banci kari kita ertutur, uga kin situhuna tuturta pribadi lepas pribadi. Endam banci peseh kami, bujur Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur bang, enggo banci kam kundul. Ya. Aku Tarigan, puang kalibubuku kalak kam Perangin-angin Sebayang. Ya, enggo kam banci kundul ma. Ya. Ya, gundari lit sada nari momo man banta arah anakta Permata. Man bandu pengurus Permata, ibereken kami waktu man bandu, reh kam ku lebe enda, ntah kai atendu ibelaskenndu man banta kerina ntah pe ermomo. Mare. Ya, shalom man banta kerina. Selamat hari Minggu. I jenda kami, anak-anakndu Permata dan juga teman-temanndu, mau memberikan pengumuman terkait acara Tahun Baru Permata. Jadi, kita akan ada acara Tahun Baru Permata di tanggal 3 Februari, minggu depan, hari Sabtu, jam 4.30 di gereja kita. Nah, kalau kita boleh sama-sama ingat, tahun lalu yang sewaktu kita kerja rani, yang kita, apa gitu? Landek-landek, kan ada diberikan dari orang tua kita, apa namanya? Iya, sokong-sokong. Dan itu pesannya dari orang tua kita adalah untuk makan bersama Permata. Dan hal ini baru bisa kita laksanakan di tahun ini dan kita bentuk dalam acara Tahun Baru Permata. Jadi harapannya untuk teman-teman semua Permata, minggu depan bisa sama-sama kita datang dan memeriahkan acara Tahun Baru Permata kita. Jam 4.30 di gereja kita, GBKP Runggun Surabaya. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Bujur melala man kam kerina orang tua kami. Tuhan Yesus memberkati. Iya, jadi acaranta i bas wari enda enggo dung, enggo banci kita sisalam-salaman.